Chín không? Ừ, nó cũng nhưng mà cái nước chanh, nước chanh nó Tab tom txhoov nqaij na. Tiết canh à? Cái gì đấy? À. Đấy, chống ung thư, chống gan, chống thận, chống sỏi, các kiểu. Ni nhà xỉnh giả chưa? Giả chưa? Ni cái ni uống rượu ấy. Chưa. Ôi giời. Sang lấy về nhá. Tưởng của nhà đây. Tưởng đây, đây đi. Ib co cog nkaus muaj roj, ib co tsis tshua muaj roj. Cái kia là chắc cầu thùng bua. Đấy. Thế ăn vào để chống bệnh nghiến răng ấy. Ai hay nghiến răng thì ăn vào là khỏi đấy. Chắc cầu thùng si nhá. Cái bưởi của con dê ăn vào cũng thế mà. Cóc luôn đấy, si, cóc lê. Saib. Con rể ông già đang quay phim đấy. Quay phim mai nó mang vào tận Đắk Lắk nó cho, có cái ông nào mũ trắng này ông nào nhỉ? Ông ấy là người Trung Quốc. Bảo vợ tìm cho đấy có khi. Ui, vợ mày ở nhà, mẹ có ở nhà không đấy? Có mà. Tí phạt tao đấy, tao không biết đâu. Bỏ kho cũng được. Chả có một cơ cứ xanh tí ấy. Về là người biết ngay. Đấy, no thiab mas, muaj neeg noj thiab. Cov cia paub ua na, qab hab noj tsis mob plab. Yuav npua yus kuv yus xwb, npua keeb kwm mas kuv yam paub ua luaj twg los yog yuav haum siv os. Npua yus yug los yog, yog yus txhob pub tăng trưởng. Tej tus nws yug no tab sis nws xav kom tau sai nws. Nws lam dag yus, nws lam dag yus hais tias qab qab yus yuav los noj, tseem yus pub tăng trưởng hlob sai sai. Npua mas hauv peb zos no mas Kuv lam thooj laj, laj muaj dab tsi. Cov me txiv ntaus li koj ntshe ib pliag noj qab zib heev. Yog ntshav dawb no tsis ntshav. Thiab mas. Koj pom neeg sib tau zog los yog. Tau ntshav tsawg rau nag koj. Nag tuv lab kuam. Npua mas qhov tso hov nqa mus. Tab yus lam xav hais tias yuav tsis pub no noj qab. Koj yog tus uas ntuas ntuas nram koj ib lub qhov tais zeb nrad. Hmo ib kub caij tuaj txog nrad kuv twb ntuas ntuas nram koj. Tuaj luag poob nram qab tsag tab sis muaj av lawm tsis muaj av mas tsis tau luag. Cov cawv rau. Ua cawv dej. Cawv los teev tau. Koj tau muab teev cawv rau leej twg noj heev dua. Cawv laub dej rau na. Nyob pem xu na. Hauv diam mus. Nyob, vauv los nyob pem na. Ntxawm Koob nkawd, nkawd nyob pem mas. Ces hu diam mus kom lawv tuaj xwb mas. No xwb na. Lub ntuj no yuav tshav ntev los yuav los nag es. Cov tuav thau siab pob tsuas mas cov tsis pom tau. Ob sub ne, yawg koob los lawm.